Моаршал да шун, бераш, тахан гӀалгӀай литература уроке. Цу урока тема я Боков Хами Ахьмад, «Бекий къонгаш» яха роман. Ала деза, Боков Ахьмад цӀихеза йоазонхо ва, цо яздаьд «Бекий къонгаш» яха роман. Роман, бакъдар аьлча, доккха да, шин книжка латт из. Хьалхара книжка арадаьннад 1967-ча шера, Шолжа-ГӀалий тӀа, шоллагӀа дола книжка арадаьннад 1968-ча шера. ШозлагӀа арадоал из Москве. Белгалдаккха деза укхаза из роман историко-революционный хилар. Цул совгӀа, романа тӀа авторо белгалъю Октябрьски революци хиллехьа, дӀахо Къилбаседа Кавказе хинна граждански тӀом бувцаш ха я цу романа тӀа. Авторо белгалду паччахьа къиза Ӏаьдал, цу паччахьа къиза Ӏаьдало, цун викалаша, чиновникаша мискача наха, къеча наха тӀалоаттабаь боккха Ӏоткъам. Укхаза классови позицешкара белгал бӀаргагу къий нахи, къий бӀаьхий нахи шоайла бекъабаларца царна юкъера къовсам. ХӀаьта къаьга авторо белгалду вайна цу бӀаьхийча наха сурт-сибаташ, царех ба СаӀат, из чӀоагӀа къиза ва из ший юртархошца. ХӀаьта цун бийхийтац саг ве, къаьра дув баа, дӀахо миска саг вахара вохаве, иштта цхьан дезала юкъе хьахьекхад цу авторо, цо даь халахетар, къаьстта Беке цун карагӀвалар, хӀаьта дош ца хеташ дӀавода из, из ве а вий, цунна из ший таро хиларга хьежжа цунна хет, шийна массадола хӀама чакхдаргдолаш санна. ХӀаьта иштта ва Соси яхаш вола турпалхо. Вайна гу, из базар еш ва из, бакъда къеча нахах вӀалла оагӀув булаш вац из. Къеча сага эккха ваха, тийшаболх бе, из де кийча волаш ва из. ХӀаьта укхаза авторо белгалъю из моттиг, из Беке дӀаволлача дийнахьа, таьзет луш дийнахьа, цу таьзете воагӀа Беке гаргара саг, Дауд яхаш ва из, Ӏаьдалах вада лелаш ва из. ХӀаьта зе а зий, цунца кӀезига къамаьл хул цун. Цу дийнахьа, цу минуте эккха вахе цунна, из Ӏаьдалга дӀавугийт цо из саг. Иштта тийшаболх боал царех, иштта да цар вахара Ӏаьдал цу моча наьха. ТӀаккха автора ер произведени керттера уйла я саг воацаш бола лоаттам харцбар, из бохабар, из лоаттам. ДӀахо авторо боккхача безамца дул ший турпалхой, вешта аьлча, керташ турпалхой сурт-сибаташ. Уж керттера турпалхой ба Бекий къонгаш Хьасани, Хьусени. Хьасана, бакъдар аьлча, хала дукха кач доагӀа, 13 шу даьнна хул из кӀаьнк да дӀаваьннача хана. ХӀаьта бӀаргагу цунна из да вер, тӀехьара дешаш даь цӀаккха кертачара дӀадалац цунна, юха декъалахь. Из керттера, из декхар долаш хул из цун вахар деррига. ТӀаккха чолхане дерза из, хӀана аьлча, да дӀаваьнначул тӀехьагӀа цу даьна когаметта отта везаш из ва, пхьалеха безар из ва, цул совгӀа къеча наьха бокъо хьаллаца езар, гадаккха дезар, цу бӀаьхача нахаца къувса дезаш ва из. ДӀахо иштта да цун вахар. ЗӀамига болча хана денз цар сурт-сибаташ хьахьокх вайга авторо, мишта цар берал, цар вахар, вайна бӀаргагу уж кхувш, уж мишта кхув, уж нийсача наькъа тӀа балар царех, шоай наха, къаманна бизза бола къонахий, къонгаш болаш, уж дӀаболхаш хилар, уж гуш да. Цул совгӀа авторо хьахьокх йоӀаи зӀамсага юкъе лотбенна болаш бола из цӀена безам бувц вай, бувца беза вай Хьусени Аьсети яха турпалхой. ТӀаккха керташ турпалхой иштта лархӀа мегаргва Дауд. Дауд из беке гаргара саг ва, хӀаьта Шолжа-ГӀалий тӀа болхлоша стычка яьча хана, цу стычке дакъа лацарах Сибаре Ӏовохийт из. Цигачара цӀавоагӀа из революционни кхетам бахьаш, из кхетам юртбахача наха юкъе дӀабоаржабу цо. ХӀаьта из дӀабоаржабеш вӀашагӀкхетараш ду цар, ду цо, цу вӀашагӀкхетарашта юкъе хул ИсмаӀал, Хьусен, дӀахо Ӏаллайг, ТӀахӀир, ГӀойберд, Малсаг, дӀахо, хӀаьта цо тешабу нах къаса паччахьа Ӏаьдал каста дӀадарг хиларах, да, мурен дахча ювхаш санна, ювхаергья цо паччахьа, паччахь ювх оал цо. Иштта тешабу цо нах, дӀахо автора чӀоагӀа дукха деза, дукха беза ший турпалхой. Боккхача безамца дохк цо ший турпалхой сурт ца беташ, къаьстта боккха теркам тӀабохийт цо Кейпийна. Кейп из беке сесаг я, Хьасана Хьусена нана я из. ХӀаьта из Кейп ювцарца авторо ювц йизза гӀалгӀай кхалсаг. Денал хилар, из мар дӀаваьннача дийнахьа ювх из, бакъдар аьлча, тӀаккха ший дезала бӀарахьежа, чӀоагӀлу из. Беке вийнача дийнахьа Бекена кхоалагӀа воӀ ва Султан. ХӀаьта Кейп ювхац, Кейп кхетаду ший дезал бита йиш ца хилар, ший дезал бахьан долаш яха езалга. ХӀаьта гаргарча наха аьннадар цунга, бита-бите цӀи йола, бакъда царга цо ладувгӀац, хӀаьта гаргарча наха кулг тассе ютт из Кейп. ДӀахо, хӀаьта ший дезал нийсача наькъа тӀа боах цо, нийсача наькъа тӀа баларах чӀоагӀа доккхал деш, курал еш дӀайодаш хилар вайна бӀаргагу из Кейп. ДӀахо, хӀаьта иштта хоза дул авторо Кейпа лоалахочун Аьсета сурт ца бита. Бер хана денз из йиӀиг Кейпа хьахьерчаш хул, Кейпа дезалца дутал леладеш хул из йиӀиг. ХӀаьта кхувш йоагӀача хана кхелдача, цун везало Хьусен. ТӀаккха авторо хьахьокх вайга укхаза иштта из цӀена безам а, из Аьсета шийна ше лох цо ший нийсдола вахар никъ ше лох цо шийна, вайна ма харра Соси йоӀ я из, баьхача наьха йоӀ я из. ХӀаьта даьна, нанна ловр из ваьхача сагага маьре яхар. ХӀаьта из еха нах боагӀача дийнахьа шортига араяьле, цу Хьусенага едда маьре дӀайода из, тӀаккха цун шийна хов, ший хьанеца ираз долаш хургья, ше лох цо шийна нийса никъ, шийна вахара никъ ше лох цо. Ше лох цо ший ираз, вешта аьлча. ДӀахо иштта авторо къаьга хьахьокх вайга даьшта, берашта юкъера проблемаш, хӀаьта даьй берашта, бераш шоай даьшта тара ца хилар. Укхаза Соси воӀ ТӀахӀир ший даьна тара вац, иштта Мурада вац, Мурада тара вац цун воӀ Ӏалайг. Даьна, даьшта хьашт доацаш дола, из керда Ӏаьдал, царна да из хьашт, уж шоай даьшта духьал баьле, граждански тӀема юкъе дакъа лаца болх. Автор чӀоагӀа раьза ва цу моча турпалхошта, чӀоагӀа оагӀув бул цо цу моча турпалхошта. ДӀахо цул совгӀа, романа юкъе вайна гу къаман юкъе хатараш хулаш йола моттигаш. Уж фу бахьан долаш хул, уж таханарча ден актуальни йий уж, цо белгалъяь моттигаш, из я эггара хьалхара пхьалехар. ЦӀа дале из, шоллагӀа дале, йоӀ-йодер, наха юкъе хатараш хулаш йола, хатараш хул цу моча хӀамаех. Таханарча ден иштта из актуальни хилар белгалде доагӀа уж гӀулакхаш. ДӀахо кхы цул совгӀа произведени да авторо белгалбоах бокъонца хиннаш бола цу тӀема юкъе дакъа, граждански тӀема юкъе дакъа лаьца турпалхой ба укх тӀа бувцаш авторо. Царех белгалваккха воагӀа эггара хьалха Гарданнаькъан Тоаркхо-Хьажа, из дийша саг хиннав, геттара нах лоархӀаш, шиш болаш, цун дукха нах тӀехьабоал цун, нах цун оагӀув хьалоацаш, цун хьалхаленца дукха юрташка тӀом хул, тӀаккха котало мискача нахагахьа йоал, харц Ӏаьдал дохаду, нах паргӀатабоал, къе, бӀаьхий нах хинна зама дӀа а йоалаш, керда Ӏаьдал оттарца нах паргӀатабоалаш, нах цхьатарра хургболаш йола зама хьаоттарца чакхдоал из роман. Иштта дар таханарча урока вай тема. Ӏадика хийла шун, бераш.